Nyob zoo os, ntawm no kuv yog Duab Yaj os, kuv yuav los muab ib zaj neej neeg, dab neeg neej neeg coj los tham pub rau peb sawv daws tau koom kev lom zem. Tab sis ua ntej kuv yuav mus rau zaj neej neeg ntawm no no ces kuv xav hais qhia rau nej hais tias muaj ib tug niam tsev nws muab tuaj rau kuv tham, nws tias nws los laus lawm, nws hnub nyoog 60 xyoo lawm, nws thov kom kuv pab tham nws zaj neej neeg no. Nws kuj yog kuv ib tug txheeb ze los yog tias yog kuv ib co niam tsev uas kuv sib paub xwb yom. Ces nws tias kom kuv muab nws zaj neej neeg no tham, vim hais tias puag thaum ub sib sib nco los tsis sib tau, es los laus nyias los laus nyias lawm es yuav muab tham rau tej me qub pob kws lwj seb puas muaj tus tseem nyob los yog nyias los laus nyias twb mus nyias lawm. Es yuav muab tham muab piav tau li cas los thov sawv daws ho koom rau kuv. Ntawm no ces kuv hais nws zaj neej neeg ces kuv yuav hais ib yam li kuv ntiag tug kiag na. Nyob zoo, thaum ntawd peb nyob rau ib lub zos. Txheej thaum ntawd mas peb tseem maj pab noog, peb tseem hnav tsis tsho Hmoob xwb. Peb tsis tau zoo li nim no es yuav hnav tsis tsoos tsho zoo li xab maim nim no. Thaum ntawd ces kuv yog kuv niam kuv txiv ib tug ntxhais nyob rau hauv ib lub zos, ib lub me nyuam zos uas me me. Ces thaum ntawd kuv muaj hnub nyoog yog 7 xyoo, ces kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob rau lub zos me me nyob puag pem toj roob xwb. Ces txij kiag li thaum uas peb loj hlob los, kuv niam thiab kuv txiv lawv peb muaj ib co phauj lawv mus ua neej tsis zoo, lawv rov qab tuaj mas kuv niam lawv cem cem tag zog thiab kuv txiv lawv cem cem. Tiam sis mas yus yeej nkag siab tias yus yog ib tug ntxhais lawm, yus mus ua yus lub neej yus yuav tsum ua kom zoo tshaj ntawd thiaj tsis mag yus niam thiab yus txiv cem, thiab yus niam thiab yus txiv thiaj li muaj chaw vam rau yus. Tiam sis mas nws ho tsis muaj txoj hmoo es yus ho khaws nkaus txoj nyuag kev tsis zoo ntawd coj los rau hauv yus lub neej. Peb cov niam tsev cov viv ncaus Hmoob txhua leej txhua tus, nyias yeej muaj nyias ib txoj kev lwj siab nyob rau hauv lub qab ntuj no, nyias yeej muaj nyias ib txoj kev nyuaj siab, ib txoj kev kho siab. Vim yog ib ces vim yog yus tsis tau tus yus hlub hlub. Peb ua ib co viv ncaus Hmoob nyob rau hauv lub qab ntuj no, nyias yeej muaj nyias ib txoj kev npau suav, nyias yeej muaj nyias ib txoj kev hlub. Thaum kuv lub hnub nyoog tau 14 lub xyoo lawm, kuv tau ib tug tub hluas nyob rau hauv koom zej koom zos hauv lub zos thiab tus tub hluas ntawd thiab kuv wb tau sib tham tau sib tham ib ntus ua rau wb kuj sib swm thiab wb kuj sib hlub heev. Ces tau tsis ntev xwb ces nws niam thiab nws txiv lawv muaj nws lawv peb kwv tij, ces yog ib tug tub cag lawm ces lub caij ntawd ces nom tswv xaiv xaiv tub hluas mus ua thab ham li, ces nws ho yog ib tug raug mus ua thab ham lawm thiab. Ces wb txoj kev hlub wb sib sib tham zoo zoo, wb sib nco tas zog. Nws mus lawm los nws yeej xa ntawv tsis tseg rau kuv. Kuv nyob los kuv yeej nco nco nws. Thaum ntawd peb cov ntxhais ces cov laus tsis pub kawm ntaub kawm ntawv, ces yeej ruam ruam tsis txawj ntaub tsis txawj ntawv. Nws xa ntawv los los tseem coj mus thov neeg pab nyeem rau yus xwb. Ces kuv hnov nws cov lus hauv ntaub ntawv mas kuv zoo siab. Nws mus tsis ntev kiag, nws mus tau ib xyoos xwb, nws rov qab loo los hais rau kuv hais tias lub teb chaws tseem tsis tau tiaj tus, es nws yuav tsis tau maj los, lawv yuav tsis tau pub nws los, es yuav yog ntev nws thiaj li rov qab los, es kom kuv ua lub siab ntev ntev nyob tos nws. Yog kuv hlub nws tiag kom wb twb sib hlub npaum li no lawm, kom kuv ua siab ntev tos nws. Kuv los kuv yeej xav hais tias kuv tsuas muaj nws ib leeg xwb, sim neej no kuv yeej tsis muaj leej twg. Kuv yeej muaj nws ib leeg xwb ces kuv yeej yuav tos nws. Tiam sis hmoov tsis muaj, nws nyuam qhuav mus tau li plaub tsib lub hlis ntawd xwb, ces muaj ib pab Hmoob tuaj ncig pov pob txog hauv peb zos, lub tsiab peb caug tig los txog. Pab Hmoob ntawd ces yog kuv tus txiv lawv ntag, lawv tuaj ncig pov pob tau ob hnub xwb, ces lawv cia li muab kuv zij thaum yuav tsaus ntuj Lawv muab kuv zij ces kuv tsis kam, kuv quaj quaj heev. Zij mus rau tim ntug zos tsis muaj leej twg pab tau kuv li. Kuv niam thiab kuv txiv lawv los tsis nyob lawm, mus saib niam dab laug thiab dab laug lawv rau lub zos kev deb lawm. Ces tshuav kuv ib leeg nrog cov yau nyob xwb. Ces lawv muab kuv zij tag, lawv los mus fi xov rau pem peb tug txiv hlob lawv tag. Ces peb mus txog nraum lawv zos, mus txog mas nws niam lawv yeej tsis hais lus li, thiab nws cov muam yeej hnov sib ntxhi chis chis chaus chaus xwb, tsis paub xyov lawv nyiam yus los lawv tsis nyiam. Ces tag li ntawd ces tau peb tag kis tom qab kuv niam thiab kuv txiv lawv los, ces peb tuaj mus ua tshoob. Peb tuaj mus ua tshoob los kuv niam nrhiav nrhiav xav xav nws, kuv niam coj tus niam tais ntsuab wb, niam mus rau puag tom peb tus niam hlob thiab txiv hlob lawv ib tug ntxhais, kuv mus noog nws los kuv tus hluas nraug tsis tau los thiab. Kuv tu siab heev, kuv quaj heev. Kuv hais rau nws hais tias yog kuv tus hluas nraug los kom nws hais rau kuv tus hluas nraug hais tias tsis yog kuv siab phem, yog Hmoob siab phem es Hmoob muab kuv zij lawm xwb, es kom nws nyob, es kom nws rau lub siab ntev ntev, es mus nrhiav ib tug zoo poj niam los hlub nws. Tiam neej no ntshe kuv txoj hmoo tsis txog tau nws, vim hais tias wb twb sib hlub tag npaum los tseem muaj lwm tus los txwv txiav wb txoj kev hlub thiab. Kuv ces kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis pub kuv rov qab los lawm, ces kuv yuav ua ib siab mus seb kuv ho yuav zoo li cas. Ces hnub tom qab peb rov qab lawm, peb ua tshoob tiav peb rov qab mus txog tsev mas ib tsoom me viv ncaus Hmoob, yog tias yus mus tau tus niam pog thiab tej nkauj tej muam tej kwv tij tsis nyiam yus mas lawv yeej tsis xav hais ib lo lus zoo rau yus. Lawv muab noj lawv yeej tsis cais, tiam sis lawv noj los lawv yeej tsis hu yus. Yus tus txiv los yeej ib yam, lawv noj qab qab los lawv yeej tsis hu yus, lawv hais tias pom es tsis noj ces kav liam xwb. Lawv tsuas hais li no xwb, xyov lawv hlub yus los tsis hlub. Tiam sis mas ib sim me viv ncaus, nej tsis paub, mus ua lub neej nrog tus yus tsis kheev hlub tsis kheev tham li no ces ua rau yus yuav nyob los tsis pom qab nyob, yuav ua los tsis pom qab ua, koj ho yuav noj los tsis pom qab noj. Tu siab tshaj yog yus muaj ib tug zoo heev, zoo heev lawm ces yus los tau ib tug Hmoob uas yus twb tsis tau ib txwm tsis paub nws, ib txwm tsis pom nws, pom kiag xwb es cia li muab yus zij. Yus ua lub neej tu siab poob kua muag, noj mov los noj tu siab, ua dab tsi los nyiam xav rawv tus me neeg uas yus ib txwm hlub, ib txwm hnov nws lub suab hais luag ntxhi. Kuv nyiam xav hais tias, ab, ntuj yuav, kuv me hluas nraug Hmoob, cas tiam neej no tus kuv tau nws ho tsis yog koj, es kuv nyiam los ua ib lub me neej es cas nyiam kho siab ua luaj. Sim me neej no yog tim wb txoj hmoo, tim wb daim ntawv tsis zoo, es cas kuv tsis tau koj. Es luag tej pheej hais tias lwm tiam, es lwm tiam puas muaj thiab, cas kuv yuav tu siab ua luaj. Tsam no es koj ua dab tsi lawm me hluas nraug Hmoob? Cas kuv los tau ib lub me neej es nyiam tu siab ua luaj. Yus muaj tus txiv los zoo nkaus li luag noj dab tsi luag nyiam tsis nco qab txog yus. Tej zaum luag yeej hlub yus los yeej hlub tsis tag, yeej hlub tsis cuag li koj hlub os kuv me hluas nraug Hmoob. Cas kuv nco koj luaj, tsam no es koj ua dab tsi? Koj puas paub hais tias koj nyiam mus koj lawm, es luag tej Hmoob siab tsis zoo twb tuaj muab kuv zij los ua luag nyab rau ib rab teb roog ntuj lawm es zaum no ces wb yuav sib nrug mus tag ib sim neej. Cas yuav tu kuv siab ua luaj. Kuv nyiam xav kiag li no mas kuv tsis quaj los kuv lub kua muag yeej los. Cas kuv nyiam kho siab ua luaj los nyob rau ib rooj ntuj uas yus tsis tau paub, tsis tau swm, yus nco yus niam yus txiv los nco tag npaum. Yus nco yus tus hluas nraug, yus nco tag npaum. Sim neej no Hmoob, yog hais tias nyiam muaj dua ib zaug ntxiv, ces ntshe kuv nyiam yuav twb tsis tu siab luaj no. Txawm hais tias tsis tau koj lawm los cia kuv mam li noog koj moo. Tiam sis yus lub siab xav tau xwb, yus yeej ua tsis tau, tig tsis tau rov qab los lawm, vim hais tias yus lub cev puas tag, yus lub siab lub ntsws zoo li qub, los yus lub cev ntaj ntsug tsis zoo li qub, yus niam yus txiv tsis coj li qub rau yus lawm. Ces ua ib siab tu siab nrho, lam nyob lub niag neej zoo li ntawd nyob ib hnub dhau ib hnub. Yus yeej xav hais tias tsis tau tus neeg yus hlub lawm ces tuag hnub twg xam hnub ntawd. Tiam sis kuj los ua neej tau ib lub nyuag xyoo, kuv kuj muaj ib tug me nyuam los deev kuv lub siab lawm ces kuj ua rau kuv nyob ntev mus ces swm luag lawm zuj zus. Nyob ntev mus txawm hais tias luag yuav phem yuav zoo li cas los yus swm luag lawm zuj zus ces ua rau yus nco koj thiab los yuav nco tsis luag twg lawm. Es koj nyiam yog tus sawv daim hauv kuv nruab siab los txog niaj hnub no me hluas nraug Hmoob. Es hnub no ces tau kuv hais rau koj los kuv tus txiv tsis nyob lawm es kuv thiaj li hais rau koj. Thaum ntawd ces kuv los yuav tau lawv tsev Hmoob no ces kuv los nrog lawv nyob, nrog lawv ua ib lub niag neej txom txom nyem tas zog, ua liaj ua teb los ua tsis ntau, tsis tau txwm xyoo xwb ces twb tshaib plab. Kuv los nrog lawv nyob mas txom nyem, kuv los nyob nruab hlis los tseem noj mov kws xwb. Tu siab tshaj plaws, yus los ua ib zaug niam tsev, es luag tej yeej tsis thwm tias yus yog niam tsev. Luag tej saib yus qis qis tas zog. Luag tej muam luag niam luag txiv luag yeej tsis qhia luag lub siab hais tias luag tsis nyiam yus, tiam sis luag yeej tsis nroo, tsis hais ib los dab tsi rau yus, tiam sis luag yeej tsis hlub yus tag tag thiab. Sim me neej no, yus los ua nyab ces yus paub tab hlo, yus nyiam los npaj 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 yus lub me neej. Es kuv nyiam xav ntsoov tias kuv me qub hluas nraug, tsam no es kuv twb los yug me nyuam lawm, es koj ne, koj ho ua dab tsi? Koj puas paub hais tias kuv twb mus ua neej, tshoob kos luag twb muab noj tag, nqaij luag twb muab noj tag, es thaum peb tuaj mus ua tshoob los koj niam tsis los, es ntshe koj niam thiab koj txiv lawv twb xa suab los yog hais tias ntaus ntaub ntaus ntawv rau koj, qhia rau koj paub hais tias kuv twb mus ua kuv lub neej lawm. Ntshe koj twb tu tu siab rau kuv lawm me hluas nraug Hmoob. Tiam sis kuv los ua kuv lub neej ces kuv nyiam los ua lub neej noj hno ntxuag kua muag thiab. Kuv nyiam txawv tsis deb koj, koj ces koj nco kuv, koj nyiam nco ib ntus xwb. Tiam sis kuv ces kuv tsis nco, kuv nco koj es kuv nyiam nco koj mus ib sim neej. Kuv tus txiv wb los nyob nyob wb muaj ob tug me nyuam ces peb ho khiav ntawm lub zos ntawd los mus nyob rau ib lub zos ze zog kuv niam lawv lawm. Ces mus li ib tav su xwb ces ho txog kuv niam lawv lawm. Ces muaj ib zaug kuv mus saib kuv niam lawv. Kuv mus saib kuv niam lawv ces peb mus ko taw xwb ces kuv mus saib kuv niam lawv ces kuv mus pom nws thiab nws tus poj niam nkawd tuaj mus txiav taws. Cas ntev ntev lawm es nyiam rau ntsib koj me qub Hmoob. Cas koj tseem zoo nraug li qub, koj tseem tsis tau hloov kiag. Koj thiab koj tus poj niam ne, nyiam tuaj mus tuav tes luag ntxhi. Koj nyiam ua ntej, koj poj niam lawv qab ib pliag, koj niam lawv qab ib pliag, koj poj niam ua ntej ib pliag. Kuv nyiam tuaj puag pem ncauj kev no saib ua cas nyiam yog koj, es kuv nyiam nce mus nkaum rau pem qaum kev, es neb nyiam sib tham luag ntxhi tuaj lawm, es nyiam kho kho kuv siab, hnub ntawd los kuv tuaj mus ib leeg xwb, kuv tsis coj me nyuam. Ces kuv pom neb nyiam sib thab sib dag tuaj lawm, kuv nyiam nco nco koj thiab kuv nyiam mob mob siab hais tias tim kuv tus txiv siab phem siab tsis zoo es tuaj muab kuv zij lawm, es kuv thiaj li sim tau koj. Tus hnub no uas koj hlub hlub thiaj li tsis yog kuv. Ces kuv nyiam tu tu siab quaj quaj. Kuv nyiam xav hais tias, eb, ntshe yus txoj hmoo tsis txog es yus thiaj li tsis tau kav liam. Kuv nyiam so so kuv lub kua muag, ces kuv rov qab los mus rau tim kuv niam thiab kuv txiv. Kuv los mus nrog lawv nyob tham pem, nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv pw ib hmos. Ces ua cas kuv nyob ntawm kuv niam thiab kuv txiv lawv lub mam kaum, ua cas kuv pom neb niam txiv ev tawm los, koj niam noj tsawg tsawg rau koj tus poj niam ev, koj niam ev ntau ntau, es neb niam los los niam hais lus luag ntxhi los ua pem tsev lawm. Es kuv niam nyob ntawm qhov rooj es koj niam los, koj niam los pom dheev kuv, es koj puas tu siab os? Kuv pom dheev koj, kuv lub kua muag tsis quaj los kuv lub kua muag tawm plaws los, vim yog txoj kev nco koj. Es koj niam pom kuv ces koj niam tsis tham thiab tsis luag lawm, es koj niam ntsia kuv, es koj niam ntsia kuv ob peb pliag, es koj niam ntshaus ntsho dhau plaws ntawm kuv ntawd ua pem koj lub tsev lawm. Kuv me hluas nraug Hmoob, lub sij hawm ntawd puas mob koj siab? Sib ncaim ntev tas no los tau peb lub xyoos, es wb mam li sib ntsib ib zaug, es puas kho koj siab thiab? Cas kuv pom kiag koj, kuv lub me siab mas nyiam nyob tsis tus, nyiam nco koj ua luaj, lam mus ua lub neej xwb los yeej li nco koj. Ces txij nkaus li hnub kuv tau pom koj muaj neej lawm ces kuv ua ib siab los mus npaj kuv lub neej. Kuv los mus nrog kuv tus txiv, wb khwv noj khwv haus, wb ua lag ua luam, wb kuj los mus qhib ib lub me nyuam tab laj, wb kuj los muag khoom, wb kuj los mus ua ub ua no muag, ces zoo nkaus li wb kuj tsheej xwm teb xwm chaw lawm thiab. Ces kuv niam los txhawb txhawb kuv tus txiv, kuv tus txiv yuav tawm rooj, kuv niam muab khaub ncaws zoo rau nws hnav. Kuv niam muab khau zoo zoo rau nws rau, kuv mus nram nroog mas kuv niam txawj mus yuav khau, yuav tsis yuav tsho los rau kuv tus txiv. Vim kuv xav hais tias kuv tsis tau tus neeg kuv hlub lawm ces kuv yuav hlub kuv tus txiv rau nws ntsia. Ces kuv niam ua txhij ua txhua rau kuv tus txiv, kuv niam hlub hlub kuv tus txiv, kuv niam hlub tag los hlub dua. Yus muab lawv hlub dhau lawm ces thaum yus tsis tau hlub lawv, lawv kuj hlub yus thiab. Thaum yus muab lawv hlub tag tag ces lawv yeej tsis nco qab hlub yus lawm. Ces kuv tus txiv mus ua luam ces cia li mus tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawd nws yog kuv xeem thiab nws nyob rau ib lub zos. Ces kuv tus hluas nraug lawv twb hnov moo hais tias wb sib sib hlub lawm, es kuv nyiam hlub hlub kuv tus txiv no ua rau kuv tus hluas nraug twb, kuv tuaj mus txog kuv niam lawv ces kuv twb hnov kuv tus hluas nraug hais tias zoo lawm os, qhov nws tsis tau kuv es nws mus, nws tseem mus ua nws lub neej zoo zoo rau kuv ntshaw ntshaw nws. Zoo lawm, ntshe tiam no yeej tsis yog wb txoj hmoo. Ces lawv ho tsiv ntawm lub zos ntawd khiav lawm lauj. Lawv khiav mus nyob deb deb ntawm peb lawm. Nws niam thiab nws txiv lawv tsis tsiv, tiam sis nws pus nws tus poj niam thiab nws nkawd tsiv lawm. Ces thaum ntawd ces yog mus ko taw xwb ces yuav mus yog xya yim hnub kev mas thiaj mus txog nkawd lub zos. Es kuv niam xav tsis tag hais tias yog ua li cas koj hais li ntawd rau kuv tag es koj cia li pus koj tus poj niam ne khiav mus deb deb lawm, es xyov yog koj hlub kuv los yog koj nco kuv los yog koj tsis nco, los yog koj tu siab rau kuv lawm es koj thiaj li pus koj lub cuab lub yig khiav mus kom deb deb es txhob pom kuv txhob hnov kuv, los yog hais tias ua li cas rau koj lawm koj thiaj li txiav txim siab tsiv ntawm lub zos kuv niam peb ib txwm nyob, khiav mus rau lwm lub zos uas deb tshaj plaws yam kuv taug tsis tau koj xov li lawm. Kuv me hluas nraug Hmoob, txij thaum koj khiav lawm ces kuv tus txiv tham tham hluas nkauj kuv hais tsis tau li. Ces wb lub neej tau raug faib lawm na. Kuv hais tias kuv yuav yuav nws los nws hais tias nws tsis yuav kuv, nws tuaj yeem yuav nrauj kuv, yuav xa kuv rov qab. Ces kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis kam kuv nrauj los nws tsis kam yuav kuv lawm. Ces nws thiaj li muab kuv xa, kuv twb muaj plaub tug me nyuam rau nws, ob tug tub ob tug ntxhais. Tiam sis nws tuaj yeem tsis yuav peb cov niam tub ces nws tawm ces cia peb nyob. Ces ib sim neej no ib tug neeg yus tsis tau hlub thiab yus tsis tau nyiam nws dua es yus cia li tig los ua zoo rau nws, vim yog yus ua zoo kom tus sab tod khuv xim yus, yus ua zoo kom tus sab tod pom hais tias yus zoo. Tiam sis txij kiag hnub uas nws tawm, nws tsis xav hnov kuv lub moo zoo lawm es nws tawm plaws ntawm lub zos mus tau li ib lub xyoos xwb ces kuv tus txiv twb tsis yuav kuv lawm ces wb twb sib nrauj. Nws twb tawm mus nrog poj laib nyob lawm ces twb tso kuv nrog rau kuv ob tug me nyuam peb nyob tsis muaj txiv. Es kuv nyiam rov qab los ua Nkauj Qas Yeeb nyob, es kuv nyiam rov mus txog wb tej me qub chaw. Kuv nyiam xav hais tias, kuv tus me hluas nraug zoo, tam sim no es koj mus ua lub neej zoo li cas? Koj mus nyob qhov twg koj ua tau ib siab koj tsis nco kuv lawm los ua li cas? Koj yuav siab phem ua luaj, koj yuav khiav mus deb ua luaj. Yog hais tias hnub no es koj lam nyob es koj ho yuav hais li cas rau kuv? Hnub no es tsis muaj koj lawm es niam tsav nco koj ua luaj es yuav ua li cas? Sim me neej no sib hlub ua luaj tsis sib tau. Es koj nyiam mus lawm ntsiag moo to, koj yeej tsis nug kuv moo li os. Koj tsis paub hais tias kuv nco nco koj. Sim neej no kuv tsis tau koj ces kuv yuav muab koj nco nco. Txiv neej ces kuv yuav tsis yuav lawm, kuv yuav los ua ib tug nkauj thim los yog tias nkauj xa li no. Kuv twb muaj me tub me nyuam tag lawm ces kuv me tub me nyuam twb pib loj cuag zog zom zaws lawm, ces kuv yuav nyob li no mus kom tag kuv lub neej txoj sia, saib puas muaj ib hnub twg koj yuav ua lag ua luam ncig yeem tuaj txog kuv lub zos, es koj rov qab tuaj nug kuv moo dua, es wb mam rov pib dua wb txoj kev hlub. Tiam sis nyiam tos ib xyoos dhau ib xyoos los nyiam tsis pom koj tuaj. Nyiam tos txhua txhua lub hli, txhua txhua lub xyoo, txhua txhua niaj, txhua txhua xyoo los yeej tsis pom koj tuaj. Txhua txhua lub cim tsiab peb caug los yeej tsis pom koj tuaj. Es sim me neej no txij kiag thaum ntawd los, es kuv nyiam tsis hnov koj lub moo li lawm, es koj nyiam mus nyob rau rab teb rooj ntuj twg? Kuv me hluas nraug Hmoob, es koj cia los tuaj, es koj tseem nyob, es koj hluas los hluas, koj zoo li cas lawm? Koj puas paub hais tias kuv ces nyiam los laus lawm. Tam sim no kuv ces nyiam tos qhov tso siab rau tej me tub me nyuam lawm xwb. Yog tsis muaj tej me tub me nyuam ces yeej tsis pom qab yuav muab txoj sia mus tso rau qhov twg. Vim tias hauv lub qab ntuj no kuv lub neej yuam kev ib zaug, vim yog hais tias luag tuaj muab kuv zij lawm xwb, tsis yog hais tias kuv tsis tos koj, kuv me qub hluas nraug. Sim me neej no kuv nyiam tos koj, txawm hais tias kuv xav tias tsis tau koj lawm los yog muaj ib hnub twg rov sib pom, yuav sib hlub li nkauj muam nraug nus. Vim hais tias kuv los tau hlub koj ib zaug xwb, los tsis tau yuav koj los kuv yuav thov ua koj ib tug muam zoo nyob ntawm koj ib sab txhua txhua lub sij hawm, tiam sis tsuas tau qhov xav xwb. Txij hnub no mus ces koj nyias khiav mus nyob deb deb es nyias tsis pom koj, nyias tsis hnov koj lub me suab, nyias tsis hnov koj lub me moo, nyias tsis hnov koj ib tsab xov. Nyias muaj ib zaug es kuv nyiam kho kho siab, kuv nyiam tuaj mus txog, kuv nyiam mob mob ces kuv nyiam ho yuav xiam tsis xiam, mob mob laus lawm ces kuv tuaj mus saib kuv niam. Es koj niam niam tuaj es koj niam niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, kuv tus me tub neb niam sib sib tham, neb niam tsis sib yuav, es kuv tus me tub niam nco koj, tsis kam yuav nyab los tos tau ob lub xyoo tsis pom koj los, xyoo thib peb ntawd nws yuav kiag nyab, ces neb ho los nyob lub zos ze ze ntawd. Es niam hnov moo hais tias koj niam hlub hlub koj tus vauv no ces nws niam tu tu siab hais tias tsis tau koj lawm ces nws yuav khiav mus nyob kom deb deb, es kom tsis txhob hnov koj lub moo, tsis txhob hnov txog koj ib yam dab tsi, es thiaj li tsis mob mob nws lub siab, es nws thiaj li khiav lawm os, thiaj khiav lawm es nws twb paub, kuv twb xa moo rau nws hais tias koj lub neej tsis zoo, koj lub neej puas ntsoog lawm los nws tsuas hais tias los ua li os, xav hais tias nws hlub hlub nws tus txiv, tej zaum nws tus txiv yuav tsis muaj lub siab phem rau nws. Ua li cas tseem zoo li ntawd lawm, kuv nrog nws tu siab. Kuv tus tub tsuas hais tau li no xwb, kuv tus tub ces nco koj tshaj plaws li. Ob xyoos nram ntej koj lub neej tsis tau puas, nws tuaj saib peb ib zaug, nws yeej nug koj moo tsawv, nws tuaj ib leeg xwb, nyab tsis tuaj. Nws yeej tuaj pw nws tej me txaj me chaw, nws yeej tuaj mus nram tej chaw nqa dej. Nws yeej hais tias, niam, kuv tuaj nyob tsis tau nej lub zos no, kuv yuav rov qab, vim hais tias kuv tuaj ces kuv nco nco kuv tus hluas nkauj. Me ntxhais, kuv tub niam hais li no rau kuv es neb tsis sib tau lawm ces kav liam ua ib siab os mog. Kuv tus me tub ces nws niam tu siab nrho, nws mus nws tsis tuaj lawm. Kuv mus hnov nws niam hais li no rau kuv tag mas kuv niam tu tu siab, thiab kuv niam nco nco nws ua luaj li. Lub me sij hawm thiaj tsis tau rov qab. Es paub li thaum ntawd kuv tsis txhob tawm mus pov pob, ces ntshe kuv twb tsis pom kuv tus txiv ua ib txwm siab phem rau kuv, ib txwm noj los yeej tsis hu kuv, es cas kuv yuav mus ruam luag, es kuv yuav mus muab nws hlub coom kuaj kuv tus neeg uas kuv ib txwm hlub ntawd yeej ntsia tsis tau, hnov tsis tau lawm, vim hais tias kuv hlub kuv tus txiv dhau lawm, mob mob nws siab, es nws thiaj li khiav lawm. Es twb tsis tsim nyog li, xwb muaj no kuv hlub luag los luag twb tsis hlub kuv. Es cas lub neej no, es txoj kev hlub no nyiam yuav nyob nrog nraim kuv los laus li no? Cas sim neej no kuv tsuas hlub nws xwb, peb txheej thaud ces tsuas tau hlub xwb, tsuas tau tham tau hlub xwb, twb tsis tau nrog nws ua nkauj ua nraug, swm siab xwb los twb tsis tau swm cev, es twb mob siab tag npaum li no, es tsis sib tau lawm los koj nyiam mus ploj qab ntais. Es tam sim no kuv lub neej tsis zoo lawm los kuv nyiam los nyob dai kuv tej me tub me nyuam. Tam sim no ces kuv tus tub twb muaj poj niam, muaj nyab. Kuv tus tub tus nyab nkawd ces me tub me nyuam twb loj zuj zus lawm. Kuv tus ntxhais twb mus muaj neej, kuv ob tug ntxhais twb mus muaj neej tag, kuv ob tug tub twb mus muaj neej tag, es kuv nyiam los laus lawm. Kuv nyiam los laus lawm, nyiam suav hnub suav hmo hais tias los laus lawm los saib puas muaj ib zaug es koj tuaj txog. Cas zoo nkaus li lub ntuj nyiam pab lub teb nyiam pov thiab, es nyiam muaj ib zaug koj nyiam xiam, es koj nyiam tuaj, koj nyiam tuaj txog, Koj tuaj txog es koj niam xiam es peb nyob sib ze xwb ces kuv nyiam hnov koj niam lub moo tuag es lawv tuaj qiv nruas. Es kuv niam xav tias koj niam xiam lawm ces cia kuv tuaj saib pom pom koj ib zaug ua zaum kawg, ua ntej nyias los laus nyias, nyias yuav mus nyias. Kuv niam tuaj ua cas niam pom koj, niam tuaj ua ib tug txiv qeej rau koj niam, koj niam tuaj tshuab qeej, es kuv niam neeg niam tuaj saib coob coob tas zog. Es niam muaj ib co niam so fws, niam los so koj fws, es cas kuv niam tsis yog tus ntawd. Es kuv niam tuaj sawv deb deb ntsia koj, thaum xub ces koj twb tsis pom kuv os. Tab sis kuv los rau nram kuv niam lawv no, hnub lawv yuav muab koj niam pov tseg es muab koj niam tshwm tshav es nej tsis nyob hauv tsev lawm, es nej nyob rau nram nras, ces hnub ntawd ces kuv tuaj, kuv rov qab pom koj dua ib zaug ntxiv. Tiam sis hnub ntawd ces koj tshuab qeej tag, lawv yuav muab koj niam coj mus tawm nras, ces koj tig los pom kuv, xyov koj puas paub kuv lawm, tab sis koj kuj tig los ntsia ntsia kuv ib pliag, ces koj nrog koj niam lawv, koj nrog lawv kwv koj niam mus faus los, ces koj kuj los xav xav kuv nyob tom uas peb nej tus niam hlob lawv lub mas kaum, ntsia ntsia koj kuj los xav xav, ces koj kuj los nrog kuv tham. Koj kuj hais tias me hluas nkauj Hmoob, ua li cas ntev tav no es mam rov pom koj dua, es nyias nyiam laus nyias tag lawm yom, es koj puas nco qab kuv lawm? Kuv nyiam hais rau koj hais tias kuv ua lub kua muag poob thav. Kuv nyiam hais rau koj hais tias kuv me hluas nraug Hmoob, cas ntev tav no koj mam li tuaj? Yog koj niam thiab koj txiv nkawd noj qab nyob zoo ces kuv twb tsis tau ntsib koj lawm. Tiam sis koj niam thiab koj txiv nkawd tsis noj qab nyob zoo lawm es kuv thiaj li tau ntsib koj. Me hluas nraug Hmoob, sim neej no sib ncaim ntev tas li no es koj mus nyob li cas lawm? Koj mus ua koj lub neej zoo zoo lawm es koj thiaj li tsis nug moo txog yav ntuj tom qab. Koj tsis paub hais tias koj tus me hluas nkauj Hmoob ces twb rov qab los ua me poj thim me nkauj xa lawm no los? Nws nyiam teb rau kuv hais tias thov txim os, kuv yeej hlub hlub koj kawg, yog hais tias kuv yog ib tug neeg tsis muaj poj muaj sev ces kuv hnov lub moo hais tias koj tsis muaj tug lawm, kuv yeej tuaj saib tuaj thuv koj lawm. Tiam sis kuv yog ib tug neeg tseem muaj poj niam tub se khov kho, kuv me tub me nyuam los muaj nyab zom zaws, ces kuv thiaj li ua ib siab muab wb txoj kev hlub tsuj ntiag rau ntawm taw. Kuv thiaj li tsis tuaj cuag koj lawm os, es koj txhob tu siab rau kuv na. Yog hais tias tsis muaj lub neej lawm los yus los laus lawm ces lam nrog yus tej me tub me nyuam nyob. Ho yog yus ho xav hais tias yus tseem yuav muaj dua lub neej, muaj tus txij nkawm los hlub yus rau yav laus, ces kav tsij nrhiav os mog, kuv ces koj txhob tos lawm. Vim hais tias kuv poj niam los yeej tseem nyob, kuv me nyuam los yeej nyob nres nroos, ces txawm kuv hlub koj npaum li cas los kuv yuav hlub tsis tau koj li yav ntuj thaum ub lawm. Yav ntuj thaum ub vim yog hais tias txoj kev mus ua nom ua tswv quas wb txoj kev hlub, kuv thiaj li tsis tau koj me nkauj Hmoob tus neeg dai siab. Es tiam neej no kuv yuav nco ntsoov koj mus kom txog hnub kuv laus, kuv nkag kiag qhov av. Yog hais tias kuv ho muaj txoj hmoo tau los pom koj dua ib zaug ntxiv los haj yam zoo siab es koj nyob es txhob khwv khwv na. Nyob no ces nug kuv moo thiab kuv mam nug nug koj moo os. Koj lam hais li ntawd rau kuv zov, koj tuaj rim pob zeb rau kuv zov xwb. Koj mus lawm ces ntuj teb ntsej muag to, suav txij kiag li hnub ntawd los kuv yeej tsis pom koj, tsis hnov koj ib tsab moo lawm me hluas nraug Hmoob. Es niam laus laus lawm os, kuv tej me txheej txwv twb muaj nyab tag lawm, es niam laus laus lawm es sim me neej no tsis sib tau lawm ces kuv nco nco koj los laus laus lawm yuav tsis muaj hnub los sib tau ntxiv lawm. Ces kuv zaj dab neeg kuv tsuas muab tus niam tsev no nws zaj dab neeg tsuas muab tham los xaus li no xwb. Ces txawm hais tias kuv muab tham tau zoo li cas los thov koj zam lub txim rau kuv thiab. Tej zaum kuv twb piav tsis tau haum koj lub siab los thov koj zam txim pub kuv thiab yom. Ua tsaug rau koj tseem muab koj zaj dab neeg rau kuv tham thiab. Es kuv ua tsaug rau kuv ib co me phooj ywg thiab kuv cov fan thiab kuv cov phooj ywg nyob rau hauv YouTube no yom. Es kuv ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus nej los koom kuv thiab. Txawm tias kuv muab tham los xaus li no, kuv tham qhov twg ho tsis haum tsis tag li koj lub siab xav los kuv muab tham ces ntau ntau koj yeej hais ntau ntau tab sis mas kuv muab txiav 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 ces kuv muab tham ib nrab, kuv muab tham nrab uas zoo tham xwb ces kuv muab tham tso tseg li no xwb es yog hais tias nej cov phooj ywg yog leej twg ho muaj nej neeg dab neeg no los lwm lub sij hawm peb mam ho los tham dua. Es kuv los ntsib nej li no xwb yom.